Mae yna ddwy ffordd wahanol o ddeud yr amser, sef y cloc 12 awr, sydd yn defnyddio'r rhifau yn cael ei dilyn gan unau AM neu PM, ac yna y cloc 24 awr, sydd yn defnyddio digid yn unig, a mae rhaid iddyn ni ddefnyddio 4 digid bob tro yn y cloc 24 awr. Nawr yn y cloc yma, yr un 24 awr, mae cloc yn rhedeg o dim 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 dim, sydd yn hanner nos, i 23:59 sydd yn 1 munud cyn hanner nos. Yr amseroedd o dim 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 i 11:59, mae hyn yn amseroedd yn y bora, yn amseroedd AM yn y cloc 12 awr, ac wedyn o hanner dydd ymlaen, o 12 dim dim ymlaen, i 23:59, da ni yn y pnawn, felly da ni efo amseroedd PM. Nawr mae AM, o'r Lladin mae hwn yn dod o, mae'n sefyll am antemeridiem, sydd yn golygu cyn canol dydd, a mae'r PM, eto o'r Lladin, yn sefyll am post-meridiem, y post yn golygu ar ôl, a'r meridiem yn golygu hanner dydd. Yng Nghymru mae gennym ni pethau'n hunain, ar gyfer deud yr amser weithiau, mae'n bosib defnyddio YB, sef y borau, am amseroedd AM, ac yn lle PM, mae gennym ni YP, y pnawn, neu efallai os di nosi, y hwyr, y hy. Nawr dyma ni ychydig o enghreifftiau o drosi amseroedd rhwng y cloc 12 awr a'r 24 awr. Nawr amseroedd yn y bora yn gyntaf, y 7:45 AM, mae'r ffigurau yn debyg iawn yn fan hyn yn y cloc 24 awr, yr un ffigurau sydd gennym ni, 7:45, ond sylwch fod ni angen y dim ar y cychwyn, dim 7:45, mwyn cael y 4 digid yn y cloc 24 awr. Nawr, ar ôl hanner dydd, enghraifft 4:38 PM, mae'r rhifau'n wahanol yn y cloc 24 awr. Dyn ni'n gweld yn fan hyn 16:38. Nawr, os ydyn ni sbio ar y cloc ar y dde am ychydig, yn cychwyn yn 12 yn y top, gyda i alw hwnna'n 12 o gloch canol dydd, wedyn mynd yn glocwedd o'n 1 o gloch dyn ni weld ar y cloc, yn y cloc 12 awr, so hwnna'n 1 PM, ond yn y cloc 24 awr, so hwnna'n 13 dim dim. Wedyn 2 o gloch, so hwnna'n 14 dim dim, 3 o gloch, so hwnna'n 15 dim dim, ac yn y blaen. Felly mae yna wahaniaeth o ddeuddag yn y rhifau yn y cloc 12 awr a'r rhifau yn y cloc 24 awr. Felly nôl at yr enghraifft, 4:38 PM, os ydyn ni'n adio deuddag at 4, dyn ni'n cael 16, ac felly yn y cloc 24 awr, mewn 16:38. Yr un syniad efo'r nesaf, amser gyda nos, 6 munud i 10, 9:54 PM. Os ydyn ni'n adio deuddag at 9, dyn ni'n cael 21, ac felly yn y cloc 24 awr, yr amser ydy 21:54. Yr enghraifft olaf, mae hwn yn 20 munud wedi hanner nos. Yn y cloc 12 awr, mae hwnna'n 12:20 AM. Yn y cloc 24 awr, mae hanner nos yn dim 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 dim, felly 20 munud wedyn yn mynd i fod yn dim dim 2 ddim. Ac eto sylwch, da ni angen 4 digid yn fan hyn i wneud o yn ddilys yn y cloc 24 awr. I orffen, dyma ychydig o ymarferion i chi ceisio. Ceisiwch lenwi y bylchad, ydych chi'n gweld yn y tabla. Felly, i'r set gyntaf, mi eisiau trosi o'r cloc 12 awr i'r cloc 24 awr. A'r ail set, mi eisiau mynd yn ôl o'r cloc 24 awr i'r cloc 12 awr. A cyfle nawr i wirio'ch atebion drwy gymharu fo beth sydd ar y sgrin yn awr. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.